Velkomin. Í þessu myndbandi ætlum við að útskýra umsóknarferlið í Sprota, styrk sem hugsaður fyrir ung nýsköpunarfyrirtæki og frumkvöla í verkefnum sem á byrjunarstigi. Styrkurinn að hámarki 20 milljónir króna á tveimur árum, en þó ekki meira en 10 milljónir fyrir hvort ár. Umsóknarferlið Sprota í tveimur þrepum og einungis þau sem hljóta A1 eða A2 í einkunn á fyrsta þrepi fá boðum að halda áfram í þrep 2. Það bil 3-4 vikum eftir að umsóknarfresti líkur sendi Tækniþróunarsjóður út bréf með einkunn og þá hafa þau sem hljóta A1 eða A2 það bil 3 vikur til að ljúka við þrep 2 og senda inn. Til þess að hefja umsókn farið inn á rannís.is og þaðan einfaldast að slá inn sproti í leitarvélina. Þar að finna helstu upplýsingar styrkinn. Við mælum með því að þið taki nokkra mínútur í að lesa ykkur til áður en þið skráið ykkur inn. Þegar búið að skrá sig inn með rafrænum skilríkjum, stofnið þið umsókn með því að velja umsóknir og nýskráning í rauða borðanum efst. Það hvena sem hægt að skrá sig aftur inn og halda áfram vinnu við útfyllingu umsóknar. Munið að vista. Í fyrstu lotu eru upplýsingar í þrepi 1 eingöngu fylltar út. Liður 1 snýra upplýsingum umsækjendur og þann sem mun stýra verkefninu. Hér nauðsynlegt að fylla vandlega út upplýsingar sem snúa meðal annars að kennitölu, tengiliði, rekstrarupplýsingar og svo framvegis. Ef sótt í samstarfi við annað fyrirtæki, þá nauðsynlegt að skrá það í lið 1-3. Liður 2 tvískiptur. Allir þurfa að fylla út lýsingu á verkefninu. Hún þarf ekki að vera löng, en á þó að vera bæði á íslensku og ensku. Skráið réttan atvinnuflokk og hvort sótt styrk til eins eða 2 ára. Þá getur einnig verið hjálplegt ef myndbandi láti fylgja með og hægt að setja hlekkinn inn í þessum lið. Það síðasta sem umsækjendur þurfa að fylla út í umsóknareyðublaðinu á þessu stigi eru fyrirvara sem snúa að hverjir mega og mega ekki lesa umsóknina. Af ýmsum ástæðum það sanngjörn krafa umsækjenda að fulltrúar mögulegra samkeppnisaðila geti ekki kynnt sér efni umsóknar. Sömuleiðis nauðsynlegt að taka fram hér hvort umsóknin framhalda verkefni sem hefur þegar hlotið styrk eða ef að ræða endurbætta umsókn sem ekki hlaut brautargengi. Þá það hjálplegt að taka fram hvaða umbætur hafa átt sér stað. Hér í þrepi 1 lokið og óhætt að fara í kafla 4, skoða og skila inn, en þar hengið þið skilduskjalið verkefnalýsing þrep 1 við umsóknina. Fagráð tekur við og vænta má svars það bil 3-4 vikum eftir að umsóknarfrestur liðin. Við hvetjum ykkur til að kynna ykkur reglur sjóðsins og hafa samband með spurningar sem kunna vakna. Við hlökkum til að taka á móti umsóknum frá okkur. Gangi ykkur vel!